Diretór Ezekutivu Fundasaun Mahein husu ba kandidatu na'in 16 ne'ebé mak kompete iha eleisaun prezidensiál períodu 2022 to'o 2027 atu labele sukit malu iha momentu kampaña. Aleinde ida-ne'e, ita haree iha kandidatu sira-ne'e, i maioria husi jerasaun foun sira, jerasaun milenial sira. Ida-ne'e hatudu katak jerasaun foun sira-ne'e preparadu ona, prepara ona atu bele eleisaun sira tuirmai ne'e, hanesan eleisaun iha 2027 ne'e. Ne'e signifika katak ita-nia preparasaun ba lideransa ne'e, ita hahú daudaun ona. Eleisaun sira tuirmai ne'e, ita haree katak jerasaun foun sira-ne'e kontinua nafatin, hodi nune'e ita bele hanoin ona, la'ós iha tempu kampaña ne'e ita ko'alia kona-ba istória mak barak, depois ita ko'alia kona-ba sukit malu, provoka malu iha krize. Maibé iha jerasaun foun sira, ita hotu akompaña iha jerasaun foun sira ne'ebé mosu iha kampaña ida-ne'e, i husi sira-nia programa sira, sira barak liu sira ko'alia kona-ba sira-nia polítika, sira haree liu kona-ba problema saida mak durante ne'e povu hasoru, povu enfrenta. Entaun sira-nia kampaña, sira-nia komísiu sira-ne'e, sira foka direta ba ne'ebá.